Kaya ba yan? Ay, gago, Hindi ka hindi. pa- Heal. Everyone, come to me. Spread them, bro. Spread. Dilo kay. Fake. Spread. Gago, patay pala. Spread. Start brawling. Bro, come inside them. Depend. On me now. 5, 4, 3, 2, 1. Hit me now. Spread them more. Spread. Akit, gago, spread. Drop Judy in the middle. Spread the middle. Mamatay na middle. Sige Keep lang. brawling. On me now. Find your caller. Depend. Keep brawling. Sa likod, dito sa likod. Mamatay na sila. Yung mga nasa likod, patayin yung mga nasa likod. Kailangan, keep roll. Push nyo. Ikaw looking at, sa likod. Anak, sa likod. They're looking na, depend. Kailangan, keep rolling. Anong nangyari sa inyo? Guys, ba't namatay kayo, guys? Wala naman kalaban dun, guys. Lahat sila nasa east. Kailangan, spread Dito sa likod, putang. Yan na lang, gago. Drop mo dito sa east side, oh. East side, tumingin kayo sa mga putang ina, tatangan nyo naman. Nasa east side ang kalaban, pre. Ito, mga low dito. Spread, putang ina, spread. Spread. Sige lang. Enemy looking. Very good, stop one. Just keep going. Bro, on me now. 5, 4, 3, 2, 1 na. We have catch up. Keep rolling, mamatay na sila. Oh my god. Dito, sa isa. Judge, ang tatangan ng mga to. Dito po. Fred, tirahin mo lahat, Fred. Kailangan. Kilililin. Isa to. Pahil. Gago, nagsagaw. Puto yun, sasarap. On me now. Dito, putang. Ina nyo, gago. Ay! Wait mo lang. Yo, don't chase too much. Fred. Ubusin mo yan, Fred. Ito, isang hilar. Kasi... Putang ina, paldo sa akin. Spread. Gago, wala na akong mana. Puta, wala akong mana. Wala, running na sila. Nakadito pa ako. Nakadeptak running. Haha.